En la región San Martín se encuentra San Roque de Cumbasa, un distrito rodeado de naturaleza que conserva la esencia de la Amazonía peruana. Un lugar donde los paisajes verdes, el sonido de los ríos y la tranquilidad de sus bosques crean una experiencia única para quienes buscan escapar de la rutina y disfrutar de un ambiente lleno de vida. Desde el momento en que llegamos a este maravilloso destino, podemos apreciar la belleza de sus paisajes naturales. Sus caminos rodeados de árboles, sus montañas y la abundante vegetación nos muestran la riqueza de un lugar donde la naturaleza se mantiene viva y nos invita a descubrir cada uno de sus rincones. Recorrer San Roque de Cumbasa es una experiencia que permite conectarse con el entorno natural. Caminar por sus senderos, observar la diversidad de plantas y escuchar los sonidos del bosque nos brinda una sensación de tranquilidad y armonía. Cada paso permite descubrir nuevos paisajes y disfrutar de la belleza que caracteriza a este distrito amazónico. La naturaleza es uno de los principales atractivos de San Roque de Cumbasa. Sus bosques conservan una gran variedad de especies de flora y fauna propias de la Amazonía, convirtiéndose en un espacio ideal para quienes disfrutan de la aventura, la observación y el contacto directo con el medio ambiente. Durante el recorrido podemos apreciar la tranquilidad del bosque, sentir el aire fresco y admirar los colores que forman parte de este hermoso paisaje. La combinación de naturaleza, silencio y belleza convierte cada momento en una experiencia especial para los visitantes. Uno de los lugares más representativos es el río Cumbasa, un espacio natural que destaca por la frescura de sus aguas y la belleza de sus alrededores. Acercarse al río permite disfrutar de una conexión diferente con la naturaleza, sentir la tranquilidad del lugar y apreciar cómo el agua forma parte de la vida de este maravilloso destino. El sonido del río, la vegetación que lo rodea y la tranquilidad del ambiente crean un escenario perfecto para relajarse y disfrutar momentos inolvidables. Aquí cada visitante puede encontrar un espacio para descansar, explorar y vivir una experiencia rodeada de naturaleza. Además de sus paisajes, San Roque de Cumbasa ofrece espacios donde la diversión y el descanso se combinan. Disfrutar de un momento en familia o con amigos, observar el paisaje desde un columpio rodeado de árboles, o simplemente sentarse a contemplar la belleza del lugar permite crear recuerdos únicos. Este destino es ideal para quienes buscan nuevas experiencias y desean alejarse del ruido de la ciudad. La tranquilidad de sus bosques, la belleza de sus ríos y la hospitalidad de su gente hacen de San Roque de Cumbasa un lugar especial dentro de la región San Martín. Más que un destino turístico, San Roque de Cumbasa representa una forma de reencontrarse con la naturaleza. Es un lugar donde podemos respirar aire puro, caminar sin prisa y disfrutar de pequeños momentos que nos recuerdan la importancia de cuidar nuestro planeta. La conservación de sus bosques, ríos y paisajes naturales es fundamental para mantener la riqueza que posee este distrito. Cada visitante tiene la oportunidad de conocer este maravilloso lugar y al mismo tiempo contribuir a valorar y proteger sus recursos naturales. San Roque de Cumbasa nos demuestra que la Amazonía peruana guarda espacios llenos de belleza y tranquilidad. Sus paisajes, sus sonidos y sus colores forman parte de una experiencia que permanece en la memoria de quienes tienen la oportunidad de visitarlo. Hoy este hermoso distrito invita a todos a descubrir sus caminos, recorrer sus bosques, disfrutar de sus ríos y vivir una experiencia diferente en contacto con la naturaleza.